êpul krŭ Dega, tuôm êrah leh kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega ñu jŏng rŏng mơ̆ng lăn. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn jing hruê anei, hruê 28 mlan 6 thŭn 2022. Snăn ti ala čar Việt Nam, boh nik nak, msĕ si ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Phú Yên, lu anôk mkăn đa đa, jih msĕ si êma boh tỉnh Dak Lak. Wăt msĕ si dơ̆ng mơ̆ng ala čar miền Bắc dih, msĕ si phung hlăng dôk hdĭp tinăn găp djuê êpul. Snăn, ti mông anei, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, pôlis Việt Nam, dôk tui dlăng djăp boh sang Aê Diê, anôk ñu msĕ si ñu, Yuăn lač ñu nghi ngờ, ñu đing, ñu ăl, ñu kăm ghă amâo brei klei êngiê klei đăo. Si ngă, ñu nao msĕ si ti anôk sang ñu đing anăn, leh anăn ñu êmuh, msĕ si blei ŭn, amâodah blei mnŭ, amâodah blei êmô, leh anăn amâodah blei kyâo, msĕ snăn. Snăn, hdră mnêč ñu anăn, ñu čiăng nao dlăng ti anôk dôk bi kƀĭn anăn, ti anôk dôk kkuh mpŭ anăn, ya dôk ngă, msĕ snăn găp djuê êpul. Ƀiădah kơ jih klei ñu ngă anăn, jing phung hmei tinei thâo leh, msĕ snăn. Msĕ si hruê mdih, hruê mbruê, ñu nao, ti anôk ñu nao, hmei tinei thâo leh. Si boh blŭ ñu, ya dŏ ñu ngă, hmei tinei thâo leh, găp djuê êpul. Dŏ anăn jing hŏng mnêč jhat ƀai ñu. Si klei ñu čiăng ngă. Leh anăn msĕ si lu anôk đa đa, ñu brei hră mời. Ñu iêu digơ̆, leh anăn knhal tuč ñu lŏ mă hĕ hră mời anăn. Ƀiădah hmei tinei thâo leh, găp djuê êpul. Dŏ anăn yơh, jing ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý, phung hmei mơĭt kơ kbŭt čar hgŭm, arăng dôk bi kƀĭn prŏng ti hruê anei, găp djuê êpul. Msĕ si ti hruê 28 anei, mlan 6 thŭn 2022 anei, msĕ si ti ala čar Mi, jing ñu 8 mông mkrah aguah ti ala čar Mi, ƀiădah drei tinei jing 7 mông mkrah tlam mmăt mbloh, msĕ snăn. Brei jih jang phung drei dlăng, ktuê dlăng, si klei arăng bi kƀĭn, leh si klei arăng wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, tinăn msĕ si Yuăn klin Việt Nam, mâo đại sứ Việt Nam nao mbĭt tinăn, găp djuê êpul. Snăn arăng srăng wĭt lač. Kyua kơ ya ngă, kơ klei msĕ si bi kƀĭn anei, kâo tuôm lač lu blư̆, klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Klei knŭk kna Yuăn klin kăm ghă amâo brei klei đăo. Klei knŭk kna Yuăn klin plah mmiă lăn ala êa djuh anak Dega drei. Kơ grăp čiăng hruê ƀlĕ, găp djuê êpul. Asei mlei drei ñu krư̆, asei mlei drei ñu kđăl, asei mlei drei ñu bi mdjiê, lăn ala êa djuh drei, jing ñu čiăng mă kơ ñu, Yuăn lač ñu đồng hóa, jing dŏ ñu. Jih klei anăn, snăn kbŭt čar hgŭm dôk tui dlăng. Kbŭt čar hgŭm dôk uêñ pap kơ anak Dega ala dap kngư jih jang, găp djuê êpul. Snăn, jing kơ jih klei jhat ƀai ñu anăn. Snăn arăng bi klin ti msĕ si hruê mbloh, mmăt mbloh, msĕ snăn. Kơ jih klei anăn, kơ jih klei anăn. Ñu lač tơdah drei đăo Aê Diê, si ngă, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, drei khăp, ñu pia klei mngač, klei kpă. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin lač kơ drei, jing đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei FULRO snăn. Ñu amâo brei drei bi kƀĭn ôh, găp djuê êpul. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, hlăm tŭt 18, kâo tuôm lač lu blư̆, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tuôm tŭ ư hŏng kbŭt čar hgŭm, kĭ kdưh điêng kĭ tê mơar, brei klei êngiê klei đăo ñu lač. Ƀiădah knhal tuč ñu amâo brei ôh. Msĕ snăn. Ñu amâo brei ôh. Yua ya ngă, drei đăo, djŏ đăo kơ Aê Diê ôh ñu lač, drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO, snăn ñu amâo brei ôh. Ƀiădah jih hlăm anăn si ngă, ñu tuôm tŭ ư hŏng kbŭt čar gŭm leh. Snăn ñu soh hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ơ găp anei jih êpul. Leh anăn ară anei hĭn ktang snăk. Ñu ngă jhat ƀai, ñu nao bi mplư, ñu nao hiu mđing hmư̆, mŭt msĕ si hlei sang drei ñu pia sang Đêga drei ñu mâo krum. Ñu nao mđing hmư̆ mŭt gŭ krum. Ñu nao ti pưk sang gơ̆, tơdah gơ̆ mâo kyâo, msĕ kâo lač knuê, nao blei kyâo. Tơdah gơ̆ mâo mnŭ, ñu ngă nao blei mnŭ. Tơdah mâo ŭn, ñu ngă nao blei ŭn. Tơdah gơ̆ mâo êmô pô sang đăo kơ Aê Diê, anăn kkuh mpŭ Aê Diê, ñu ngă blei êmô. Kơ jih klei jhat ƀai anăn si ngă, ƀiădah ti anei thâo leh. Snăn, mă klei jhat ƀai Yuăn klin knŭk kna Việt Nam anăn hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm ơ găp anei jih êpul. Snăn arăng srăng dlăng si ngă klei êngiê klei đăo anei hĕ. Klei amâo kăm ghă anei hĕ, klei jăk mơak amâo mâo arăng thâo leh. Kơ jih klei anăn, ơ găp anei jih êpul. Snăn, brei diih, msĕ si kâo lač knuê. Bloh jing 7 mmông krah mmăt. Arăng srăng hưn mdah kơ tar rŏng lăn thâo, kơ ya klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čiăng. Dôk plah mă lăn ala dôk bi mdjiê dơ̆ng ơ găp anei jih êpul. Jih klei anăn, sĭt nik kâo dôk bi mĭn. Ñu êrôi êbat hŏng kbŭt čar gŭm. Leh anăn ñu pia msĕ si blei mnia. Ñu amâo srăng dưi ôh. Yua ya ngă, ñu vi phạm luật pháp quốc tế. Ñu vi phạm luật pháp quốc tế lu mta. Mrô sa, jing drei ƀuh ñu ngă jhat kơ phung đăo. Mă krư̆ đăl anak Đêga ala dap kngư čiăng drei msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. Y-Pum Ƀuôn Yă, leh Y-Azik, leh anăn Y-Vô Niê, Y-Min Ksor, lu mnuih ti tluôn, vân vân và vân vân. Snăn jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu srăng lĕ hlăm hdră bhiăn, dŏ ñu pia kbŭt čar gŭm, arăng srăng chế tài ñu vào dŏ ñu pia anăn, CPC, ñu amâo dưi tač ôh dŏ. Anăn jing tal sa. Kâo tuôm lač lu blư̆. Jing tal dua klei jhat ƀai ñu. Čhĭ mnuih, tội buôn người. Mă mnuih anak čô Việt Nam, ala čar Việt Nam, phung năm tỉnh Tây Nguyên Việt Nam. Ba čhĭ ti anôk, ti Ả Rập Xê Út. Snăn arăng mâo mă leh. Jih klei anăn ăt ti hruê anei mơh arăng srăng phat kđi kơ klei anăn ơ găp anei jih êpul. Snăn kđi anăn jing ñu soh prŏng snăk hŏng kbŭt čar gŭm. Yua dŏ anăn jing ñu pia Abraham Lincoln, đưm dih thŭn 1800 dih, 52, chấm dứt leh dŏ anăn, amâo lŏ mâo vụ buôn người. Ñu công bố vào năm 63, ñu mâo hiệu lực. Ƀiădah ară anei ñu tái xuất hiện ti Việt Nam hŏng Ả Rập Xê Út. Snăn tổng thống Mỹ dŏ đời đưm dih 862 truh 863 ñu công bố. Ƀiădah knhal tuč ară anei ñu xuất hiện ti Việt Nam. Tội buôn người, dŏ anei klei soh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam prŏng snăk găp anei jih êpul hŏng kbŭt čar gŭm. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, kâo lŏ mtă mtăn kơ diih ơ găp anei jih êpul. Brei diih kăp dlăng, dŏ mđung asăp mbloh, msĕ si mmăt mbloh 7 mmông krah. Arăng srăng ñu pia hưn mdah jih kơ ya klei knŭk kna Yuăn klin ngă Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čiăng. Leh arăng akâo brei knŭk kna Việt Nam brei klei êngiê klei đăo. Leh phung drei akâo brei mjưh mdei klei jhat ƀai ñu. Leh anăn brei ñu bi wĭt đơ phung mnă ñu pia anăn msĕ si phung đăo. Phung dŏ akâo klei đăo anăn. Ñu mă krư̆ phung đăo. Snăn mbloh arăng srăng bi lač ơ găp anei jih êpul. Snăn kơ jih klei anei, jing mmông jih leh. Êlâo kâo mjưh mdei, msĕ si klei mtă mtăn leh hưn thâo kơ găp anei jih êpul, kâo bi mni lač jăk kơ diih lu. Knŏng tŭm anăn kăp lŏ mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ êdei, Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala, tŭm anăn lač. Ƀuôn Krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi